Di'ak, maluk sira, hamutuk fali ho ha'u, Manuel Walo, oras ne'e daudaun ha'u iha RAEOA Oekusi, ami koordena ho maluk jornalista sira iha online news, APB 23 online news, hodi fornese sira-nia estúdiu mai ami, hodi bele dada lia ho Prezidente Autoridade sesante, Señór Arsénio Paixão Bano, relasiona problemas ne'ebé mak agora daudaun akontese iha Naktuka, suku Naktuka Citrana, suku Bene-Ufe, sub-rejiaun Nitibe, RAEOA ZEESM. Ami-nia benvindu tanba bele fahe tempu atu bele mai partilla ba ita-nia audiénsia sira kona-ba situasaun ne'ebé mak akontese iha Naktuka, inklui situasaun jerál sira ne'ebé akontese iha Oekusi, depois de aplikasaun lei foun ba estatutu RAEOA ZEESM, no fakun ida ou situasaun ida iha RAEOA ZEESM liga ho funsionamentu administrasaun iha RAEOA ZEESM. Ami-nia bondia ba ita-boot. Bondia ba señór Manuel Wono, bondia ba ouvintes no haree-na'in ba nian. Hanesan ita hotu hatene katak oras ne'e daudaun iha polémika ida iha Naktuka, liuliu liga ho ita-nia fronteira, tanba ekipa tékniku delimitasaun fronteira husi nasaun rua, husi Indonézia no Timor-Leste, bá ona tau pilár foun iha Naktuka, pilár hamutuk 76, ne'ebé sai dúvida ba komunidade sira iha ne'ebá, tanba se liña foun ne'ebé maka atu estabelese, nasaun rua atu asina maka tuir pilár foun ne'e, komunidade sira iha ne'ebá kestiona tanba sira rai ou sira-nia natar kuaze hektar 270 sei pertense ba territóriu Indonézia. Hanesan prezidente autoridade sesante, ita-boot ninia perspetiva, ninia hanoin kona-ba asuntu ida-ne'e. Loos, ha'u akompaña no hato'o ona preokupasaun ha'u-nian, nu'udar prezidente autoridade sesante, no mós ha'u hanesan ema Oekusi-oan, hanesan ema Timor-Leste, ha'u rona informasaun husi Naktuka, husi ema Naktuka duni. I ha'u mós haruka tékniku sira bá haree, atu haree katak estaka sira-ne'e iha duni ka lae. I konfirmadu estaka sira-ne'e iha. Tanba preokupasaun ne'e sai moos ba beibeik, hatudu faktus ne'e komesa iha duni. Entaun, iha dia 10 liubá, iha dia 9, dia 10 Janeiru ne'e, ha'u haruka karta ofisiál ba Sua Exelénsia, ba Primeiru-Ministru, nu'udar Superintendénsia ba RAEOA tuir lei foun ne'e. I karta ne'e mós ba atu husu klarifikasaun, atu husu esplikasaun husi ita-nia servisu governu nian ou Estadu nian ne'ebé maka toma konta ba negosiasaun fronteira. I ha'u husu sira atu mai esplika de'it ba RAEOA, ba Timor-Leste, ba povu Timor-Leste, kona-ba estaka foun ne'ebé maka tau daudaun ne'e. Estaka sira-ne'e nia signifika saida? Nia objetivu saida? Nia objetivu saida? Nia objetivu ne'e hanesan define liña fronteira foun ka, nia objetivu atu nia klarifikasaun ne'e tenke klaru. Tanba se estaka foun sira hanesan ita-boot temi iha estaka 76, ho kada estaka ne'e, ho estaka seluk ne'e kuaze 20 metros ne'e. Kuandu ita haree ba to'o be Kolam São Bico, hanesan iha tasi ninin ne'e, ba to'o fali ida be fronteira ida uluk be ita hatene dehan fronteira 1904, negosiasaun to'o mai 1914, 15 sira-ne'e. Fronteira mak ida, ida be husi ida be estaka foun ne'e ba to'o ida uluk ne'e, ke uluk Indonézia ukun ita mós sira uza fronteira nafatin. Ne'e hampir 2 kilómetru lebih. Entaun, se ita husi liña ida be ne'e ita sura hamutuk ne'e besik 270 natar produtivu ou reprodutivu. Ne'e bele liu tan ida-ne'e, bele to'o 3 kilómetru, bele to'o 300 hectares rai produtivu ita-nian ba hotu Indonézia, se loos duni katak estaka foun ne'e atu define liña fronteira. I ha'u rona akompaña, rona katak akordu foun sei halo iha tempu badak. Sei asina iha dia 26. Delegasaun téknika sira Timor ninian sei ba Indonézia iha dia 23. Depois atu asina akordu finál ne'e iha dia 26. Quer dizer, aban sira sei ba, se, ba ne'e Indonézia. Signifika aban sira ba ona Jakarta ou ba hasoru malu iha ne'ebé. Signifika se dia 26 maka asina akordu ne'e. Ne'e signifika se la iha informasaun loloos kona-ba estaka foun sira, ne'e signifika katak ita oferese ou entrega ita-nia rai besik 300 hectares ba Indonézia. Indonézia. Ita ko'alia kona-ba hanesan autoridade, ou prezidente autoridade sesante, ida-ne'e, bainhira ita ko'alia kona-ba fronteira, loos duni katak lei ka dekretu-lei fó kompeténsia ba Gabinete Delimitasaun Fronteira atu ba halo negosiasaun. Maibé ita hakarak katak gabinete ne'e, delegasaun kompeténsia ne'ebé ita fó ne'e, sira atu ba reprezenta Estadu no povu Timor-Leste. Tanba ne'e, bainhira ita ko'alia kona-ba fronteira, ita ko'alia kona-ba soberanu Timor-Leste nian. Komunidade iha Naktuka, bainhira hanesan jornalista ami ba konfirma, sira preokupa tanba estaka foun ne'ebé mai tau ne'e, governu la konsidera ou la konsulta ho sira hanesan ema ne'ebé mak hela iha área Naktuka. Hanesan prezidente sesante antes ne'e, pelumenus Gabinete Delimitasaun Fronteira mai konsulta ho ita-boot hodi ko'alia kona-ba situasaun ida ne'ebé. Ba konsulta ne'e lae, ha'u hatene dehan sira husu tékniku balu RAEOA nian atu partisipa. Iha ne'e partisipa ne'e ema rua ka tolu, inklui jestór sub-rejiaun Nitibe. I kuandu ha'u husu sira, sira dehan ami labele ko'alia livre tanba ami halo deklarasaun, dehan atu labele fó informasaun ne'e sai ba públiku. Ha'u dehan la problema, sá ha'u hakarak hatene estaka foun ne'e, hanesan ema tau iha Facebook ne'e, maksud ne'e saida, tujuan ne'e saida. Entaun, se ita haree fila fali ba uitoan ita-nia prosesu ne'e. Loloos ne'e kuandu ita hanesan timoroan, hanesan nasaun soberanu ida, ita labele kompromete rai nein pedasu oan ida ba Indonézia. Ita mós la presiza rai pedasu oan ida husi Indonézia. Ita tenke respeita de'it ita-ida ho nia soberanu. Entaun, problema ne'e, kuandu ita falun informasaun sira-ne'e metin, subar informasaun. Ita subar informasaun sira-ne'e, lakohi fó sai ba públiku. Saida mak akontese, rai-na'in ema ida be nia iha rai iha Naktuka ne'e mós derrepente hakfodak. Tanba ita bele hatete dehan rai Naktuka ne'e, natar sira-ne'e iha na'in. Mas kuandu ita ko'alia kona-ba soberanu Timor-Leste nian, ne'e la'ós rai-na'in ida be agora ninian de'it. Ne'e ha'u-nian, timoroan, ne'e tomak. Timoroan tomak, ne'e Timor-Leste nian, ne'e la'ós RAEOA nian de'it. Ne'e ita hotu iha obrigasaun atu hatete katak rai ne'e ita-nian, defende rai ne'e ita-nian. Sin. Ne'ebé agora iha ne'e ne'e, ita hanesan seidauk, ita balu dehan husik de'it ne'e kompeténsia Estadu. Mas kompeténsia Estadu ne'e, ou kompeténsia be negosiadór sira-ne'e, labele hatama fali rai ita-nian ne'e ba fali oferese ba Indonézia. Balu hatete dehan ne'e win-win solution. Ita fó, sira mós fó. Sira fó hira fali? Nusá mak ita presiza rai pedasu oan ida husi Indonézia? Ida win-win solution, dehan ita mós fó, sira mós fó. Ita presiza fó ita-nia rai? Ita la presiza. Timor-Leste ne'e rai ida ke ita hetan manán husi ema rihun ba rihun mate. Ema rihun besik 300. Rihun 300 mate. Mate tanba saida? Tanba atu refere rai. Rai nein pedasu ida ita labele husik. Tanba ne'e mak ha'u hanesan prezidente autoridade sesante, ha'u husu de'it, mai esplika lai. Mai hatete lai tanba estaka foun ne'e, nia maksud ne'e saida. Labele asina tiha mak mai konsulta. Obriga ema. Obriga ema atu tuir. Tuir de'it. Tanba se asina tiha ona, se mosu loloos dehan estaka sira-ne'e define liña fronteira foun, ne'e ha'u hakarak husu sira be ba negosia ne'e. responsabiliza ba oferese rai, ou ne'e maksudnya oferese ne'e kan ita fa'an ka ne'e saida. Tanba ema besik 100 kedan, iha benefísiu direitu ba rai ne'e. Moris ho rai ne'e. Família be hela iha Naktuka ne'e, hamutuk 74 família mak hela iha área Naktuka. Mas rai be natar produtivu ne'e benefisia ba populasaun, populasaun tomak. La'ós de'it ema família 70 ne'e mak iha rai iha ne'ebá. Balu hela, la hela iha Benu-Ufe, sira mós iha rai iha ne'ebá. Ne'e avó adat ninian ne'e sunu lilin mós iha ne'ebá. Tanba ne'e mak ha'u loron ne'e husu. Antes asina ne'e, mai ó konfirma uluk, husu uluk rai ne'e loloos sé nian. Rai-na'in labele hakfodak, labele derrepente estaka ne'e tau, sira labele bá servisu ona. Sira-nia rai rasik, Timor-Leste nia rai rasik, hanesan mak derrepente loron ida sira labele bá servisu ona, ne'e labele. Tanba ne'e mak ha'u enkoraja, hakerek karta didi'ak ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ba mós parlamentares sira, ba Prezidente Repúblika, favór, mai esplika lai. Se 26 agora maka asina, estaka sira-ne'e hanesan pertense ona, define ona liña fronteira, rai ne'ebé mak 200 ou 300 hectare ne'e ba Indonézia ne'e, ita mai esplika halo saida? Ita mai obriga de'it ita-nia populasaun, ba rai ne'e atu, ba populasaun atu aseita de'it. Ita la'ós obriga de'it populasaun Naktuka. Ita obriga Estadu ne'e tomak, povu Timor-Leste tomak atu aseita katak ita oferese ou fó ba Indonézia ne'e hampir 300 hectare. Ne'e labele. Ne'e konteúdu husi karta ne'ebé maka Prezidente autoridade sesante haruka ba ita-nia Estadu, ita-nia Prezidente, Parlamentu, Governu Sentrál. Ha'u-nia pedidu ne'e, iha dia 10 atu husu katak mai atu konfirma, verifika ho populasaun, ho ami hotu iha ne'e, iha RAEOA ne'e, nia maksud estaka ne'e define fronteira foun ka lae. Iha resposta ona ka lae? Seidauk iha resposta. Tanba ida-ne'e mak agora ne'e ha'u preokupa tebes. Se asina iha dia 26 ne'e mak konfirma estaka 76, ne'e hanesan liña fronteira foun, ne'e signifika ita fó ou oferese ba Indonézia besik 300 hectares, ne'e, mai, ne'e ita lakon boot. Lakon boot. Ita-nia dignidade ne'e iha ne'ebé? Ita-nia soberanu, defende soberanu ne'e oinsá? Oinsá? Problema iha ne'e mak, iha ne'ebá maka problema disputa ou sengketa iha Naktuka ne'e. Komunidade iha ne'ebá husu atu Estadu rua, Timor-Leste ho Indonézia, atu respeita liña fronteira ne'ebé maka define tiha ona iha tempu Olanda ho Portugés, iha 1904. Ne'ebá sira iha tiha ona liña, sira dada tiha ona fronteira iha ne'ebá. Depois de Indonézia okupa ita iha 1965, provínsia NTT ho provínsia Timor Timtim, momentu ne'ebá mós dada tuir liña fronteira ne'ebé maka Olanda ho Portugal husik hela. Hanesan lideransa ida iha Oekusi, ou hanesan Oekusi nia oan, tuir ita-boot nia haree ba asuntu ida-ne'e. Komunidade ou Indonézia sira iha Oepoli, iha sorin balu ne'e sira hatene. Ita-nian mós hatene. Sira respeita ida-ne'e. Sira respeita ida-ne'e, sira tanba ne'e mak husi portugés nia tempu to'o provínsia Timor hanesan obrigadu sai provínsia ida, ke Oekusi mós tama iha laran, sira sei uza nafatin liña hanesan. Ida ha'u la komprende ne'e maka agora ne'e. Tanba sá mak derrepente iha estaka ida ke la tuir ida be 1914, de 1904 ne'e. Tanba ema hotu hatene. Tanba sira iha ne'ebá mós mai halo adat iha ita-nia fatin. Ita nunka bá halo adat iha Oepoli. Oepoli. Oepoli mak mai halo adat ita-nia fatin, ita fó. Ne'e la iha problema. Agora, se ikus maka iha dia 26 maka asina katak kolam Sombiku mós bá, kolam Sina. Kolam Sina mós bá, natar ida tuan mós bá, áreas balu be ai barbarak ami temi dehan, ita temi dehan tepa naik ne'e, sorin balu bá. Ne'e ita rasik mak hakarak be kompromete fó rai ne'e cuma-cuma ba ba Indonézia. Sedangkan ema hotu iha Oekusi ne'e, liuliu sira iha Naktuka, i sira hatene dehan rai ne'e ita-nian. Ita-nian. Sira iha sorin balu Oepoli mós hatene dehan rai ne'e ita-nian. Oekusi nian. Oekusi nian. Ha'u dehan hanesan ne'e. Citrana Bahnhof ne'e, ne'e rai, sira suku ida importante ba Oekusi, ba Timor-Leste. Suku ida ke iha ne'ebá ne'e, iha hanesan ita-nia fatin sagradu ida naran Santa Relíkia. Ema hotu bá sunu lilin iha Santa Relíkia. Santa Relíkia ne'e Oekusi fiar. Se ita hotu fiar katak Santa Relíkia ne'e maka'as, nia sei hatuur buat ne'e loloos. Ema ne'ebé maka hakarak be sira fa'an ou oferese rai ne'e cuma-cuma, ami hein katak Santa Relíkia sei haree. Ha'u mós hanesan halo apelu ba ha'u-nia maluk sira Oekusi oan sira. Partidu bele keta-ketak. Sin. Kór bele keta-ketak. Mas ba rai ida Naktuka ne'e, labele keta-ketak. Ita labele dehan hein lai, Estadu bá, seidauk jelas, asina lai maka mai ita ko'alia, lae. Ita hakarak hatene bá asina ne'e asina saida. Saida, saida. Asina ita-nia mate ita karik, ita mós mate ka, asina ita manán ka, asina ita atu fó rai. Ida-ne'e mak ita tenke husu esplikasaun ne'e loloos. Tanba ne'e mak ha'u alerta ona ba governu sentrál, ha'u mós ko'alia abertamente. Tanba ha'u ne'e uluk ativista. La'ós maun Abu. La'ós ida kaer, la'ós ema boot iha rezisténsia. Ha'u ne'e hanesan ativista de'it. Mas uluk ativista ne'e, uluk bá funu ne'e atu hetan ukun rasik an ne'e, la'ós atu fó rai pedasu oan. Ha'u ne'e ema Oekusi, mas ha'u ema Timor-Leste. Se akontese iha Maliana mós, rai ne'e bele ema Maliana nian, mas rai ne'e Timor-Leste nian, rai ne'e ha'u-nian, ema Timor nian, rai ne'e soberanu nian, ha'u tenke preokupa. Tanba ne'e mak Timor-Leste tenke preokupa. Timor-Leste husi ne'ebé de'it, husi rai ulun to'o rai ikun, tenke hatene informasaun ne'e tanba sá mak se akontese ne'e, tanba sá mak rai ne'e fó oferese 300 hectare ba Indonézia. Oekusi ne'e iha nia mapa ne'e iha 814 quilómetros quadrados. Se hasai 3 quilómetros, hasai 2 quilómetros rai Timor nian, entaun ita hela de'it ho 812 quilómetros. Rai ne'e ki'ik tiha ona, ita fó tan hanesan. Fó tan hanesan, ya. Iha aspetu rua ne'ebé ita haree husi, ida kestaun soberanu RDTL Timor-Leste nian, ita timoroan hotu, hotu iha devér atu defende ou ita-nia direitu ba soberania. Ida seluk ko'alia kona-ba rai produtivu. Ne'ebé bainhira ita oferese duni 300, kuaze 300 hectares ne'e ba Indonézia, povu sira iha Naktuka laran taridu tanba saida, rai ida ne'ebé mak agora sei asina duni akordu tuir duni estaka ne'ebé mak sira harii, ita sei fó ba Indonézia, ne'e ita sira sei lakon sira-nia área produsaun, dehan katak governu doku sira-nia bikan, sira-nia fatin produsaun. Hanesan ema Oekusi oan, ita-boot nia haree ba asuntu ida-ne'e. É triste tebes. Tanba loos duni, saida mak sira ko'alia ne'e loos duni. Sira tergantung ba rai ne'e. Ita bele ko'alia dehan rai produtiva ka la produtiva, prinsípiu ne'e ida de'it. Se rai ne'e ha'u-nian ne'e, nia atu produtiva ka la produtiva, nein rai pedasu ida fó. Ita-nia Konstituisaun hatete. Ema rai liur labele iha direitu iha ita-nia rai. Se ita fó rai ne'e tanba ema balu uluk hela iha Citrana bá tiha sorin balu, tanba rai ne'e sira-nian mak ita fó, ne'e la loos ida. Sé mak hela Indonézia, nia sidadaun Indonézia, nia rai iha ne'e, tuir lei ne'e, hatete dehan ne'e rai abandona, ne'e pertense ba Estadu. Ba Estadu Timor-Leste nian ona. Mas saida mak akontese iha Naktuka ne'e? Sira be ko'alia dehan han hemu tuir ema, ne'e loos, sira la bosok. Sira tinan ba tinan barak ona sira uza rai ne'e, sira, rai ne'e hanesan sira moris tuir rai ne'e, tuir natar, tuir to'os, tuir ikan iha kolam, tuir ikan iha tasi. Ne'e 2 kilómetrus ne'e boot tebes. Se dada besik mai ona iha kolam Sumbiku nia sorin, ne'e signifika iha tasi mós sira mai bele tama to'o be Citrana laran. Ne'e ha'u la komprende negosiasaun ne'e, benefísiu ne'e ba sé. Ne'e no negosiasaun ka ita bá entregasaun. Ne'e mak ha'u hanesan saida, hanesan balu provoka uitoan ona, balu inbox provoka dehan be, ne'e di'ak liu imi entrega Oekusi tomak. Entrega Oekusi ba Indonézia de'it. Ha'u, ne'e ha'u hanesan saida, triste i hirus uitoan. Tanba saida, se ita fó de'it hanesan ne'e, ne'e hanesan entrega de'it ona. Entrega, neineik-neineik fó ona. Se ema, kuandu ha'u-nia populasaun, ou ita-nia maluk populasaun Oekusi ida ko'alia dehan, se fó ami-nia rai hotu, ami-nia bikan fó hotu, di'ak liu ami sai Indonézia. Triste. Funu ne'e tinan 24. Ema barak mate. Ema barak mate. Ita atu sai nasaun independente, ita depois de 23 anos, iha ita-nia ema bele ko'alia hanesan ne'e. Entaun ita hanesan líder, hanesan be responsabilidade ba nasaun ne'e iha ne'ebé? Tanba sá mak 23 tahun liu, ita iha ema ida ko'alia hanesan ne'e. Imi fó ami-nia be saida, rai, ami-nia han be saida. Ami-nia rai ida fó moris ba ami. Fó moris ba ami, i fó de'it ba Indonézia. Entaun, apa gunanya sai be sidadaun Indonézia se negara ne'e, rai ne'e la proteje sira, fó saida ba sira? Ne'e labele. Tanba ne'e mak ha'u hanesan saida, triste uitoan to'o komunidade balu ko'alia hanesan ne'e, mas ne'e labele. Ita labele husik to'o ne'ebá. Ha'u hein katak asinatura ne'e, nia rezultadu la hanesan ita ko'alia daudaun. Ya, molok ita taka asuntu ida-ne'e, mais ou menus ita-boot nia mensajen ida ba Estadu tomak ou ba lideransa, ba timoroan hotu kona-ba problema Naktuka nian. 200 ou besik 300 hectares ne'e ita ko'alia iha Naktuka. Mas atu dehan de'it, 300 ka 200 liu hectares ne'e, ne'e la'ós Naktuka nian de'it. Ne'e Timor-Leste. Ne'e Timor-Leste nian tomak, ninian. Ne'e soberania Timor-Leste. Ne'e la'ós responsabilidade família 70 de'it iha ne'ebá. Tanba ne'e ko'alia kona-ba soberania Estadu, ne'e ko'alia ba ema hotu nia hak. Se Estadu ou ita-nia governu ou ida be gabinete be delimitasaun fronteira. Delimitasaun fronteira, komesa fó pedasu ida-ne'e, ne'e loke dalan la di'ak, presidente la di'ak. Ne'e penghormatan ba integridade, saida, territoriál. Respeitu ba territoriál ne'e menus, mihis. Ita-nia populasaun rasik sei komesa kestiona ita-nia kapasidade. Ita-nia kapasidade hanesan Estadu. Hanesan Estadu, hanesan governu ne'e, iha duni ka lae. Hanesan maka ita ne'e ba, fó loos de'it be 200 hectares liu ne'e ba Indonézia, fó de'it hanesan ne'e, ne'e hanesan mak. Entaun signifika ukun rasik an ne'e defende ema rihun ba rihun mate ba rai ne'e, atu defende ne'e iha ne'ebé? Ema mate saugati de'it. Sin. Anu, ida-ne'e maka asuntu ida ita liga ho Naktuka nian ne'e. Ami hakarak, hanesan prezidente sesante, ami mós hakarak husu ita-boot nia hanoin kona-ba depois de governu ida-ne'e halo alterasaun ba estatutu rai OJEMS, muda lei rai OJEMS, no oinsá ninia funsionamentu, mákina Estadu, administrasaun iha Oekusi liga edukasaun, saúde, infraestrutura, profesór sira ne'e kontratadu karik iha hotu, oinsá ita-boot nia? Hanesan ha'u atu dehan hanesan ne'e. Governu ida iha nia polítika rasik. Sira iha kompeténsia atu hatama polítika foun, hamosu polítika foun. Wainhira governu ne'e, governu foun lidera husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, tomada de posse iha dia 30 de junho, ha'u iha dia 1 de julho hakerek karta ba Sua Exelénsia, fó felisitasaun i siap atu be saida, atu be oferese ou fó ha'u-nia saida, ba pozisaun ne'e ba ema seluk karik nia, karik governu prefere atu fó. Ne'e iha junho 2023. Maibé governu ne'e mai ho serteza katak lei ne'e hakarak muda. Lei ne'e muda ona, promulga ona iha novembru, tinan kotuk. Orsamentu mós muda. Husi ratifikativu to'o orsamentu tinan ida-ne'e. Servisu Ami, ha'u sei tenta aguenta hela hein ida foun. Maibé servisu komesa la'o slow no difisil ba beibeik. Hanesan ha'u atu hatete katak alterasaun lei ne'e, parese ita-nia governu nia preparativus ou governu ne'e halo preparasaun seidauk to'o nia rohan. Entaun, dada buat sira-ne'e to'o ohin loron. Ha'u sesante kuaze fulan rua ona, fulan tolu ona. Seidauk iha prezidente. Seidauk iha prezidente. Ita konta hamutuk ne'e fulan ualu. Tanba sá mak ita presiza autoridade foun? Tanba sá mak ita presiza servisu ne'e la'o? Tanba iha RAEOA ne'e investimentu boot hira kedas. Hanesan ha'u ohin hasoru ho delegasaun ida mai husi Sentrál Elétrika Dili nian. Primeiru-Ministru mak orienta, ou Ministru Gastão mak orienta, atu mai, atu haree tuir, tanba sá mak be saida, tanba sá mak iha karta ida ke ha'u haruka ba, listrik ne'e mina atu hotu. Entaun, ha'u esplika ba sira, problema iha sentrál elétrika ne'e, efeitu husi be lei, mudansa lei númeru 3, efeitu husi be saida, nomeasaun seidauk iha ne'e, mina ne'e atu hotu iha meados de fevereiru. Kontratu ho fornesedór mina ne'e to'o fevereiru dia 29. Ha'u atu husu dehan intervensaun ne'e tenke lai, se lae mina ne'e bele mate. Tanba sentrál, Ai bele mate, ai. Ai bele mate, ai bele mate, mina hotu. Tanba iha sentrál elétrika Oekusi ne'e, kontratadus, operadór sira be sentrál ne'e, ema kontratadus hotu. Liña distribuisaun, ema kontratadus maioria. Atendimentu klientes, ema kontratadus maioria. Entaun, se sira-nia kontratu la iha, mina mós la iha, sentrál listrik bele para iha Oekusi ne'e. Tanba ne'e mak ha'u bá hatete ba ita-nia maluk kontratadus, ha'u dehan imi aguenta uitoan. Hein to'o prezidente foun mai karik nia bele saida, nia bele haree buat ne'e para lalais. Tanba ita bele hatete. Nia rezultadu ida mak ida fakun ba saida, autoridade ne'e. Kona ho be autorizasaun atu halo pagamentu ba Atu asina dokumentu ruma. Asina dokumentus ba operasionalizasaun be servisu ne'e. Inklui selu be, ema nia atrás. Inklui semana oin bele saláriu mós iha RAEOA ne'e permanentes ho kontratadus la hetan, ba fulan Janeiru la hetan saláriu. Tanba ne'e mak ha'u husu beibeik ona ba governu sentrál. Aselera lalais nomeasaun ne'e. Tanba la'ós de'it agora sentrál elétrika, aeroportu hanesan. Iha saúde hanesan. Iha edukasaun hanesan. Iha finansas hanesan. Iha servisu fronteira ninian hanesan. Tanba la iha lideransa, tanba ne'e mak dehan rezultadu husi mudansa lei ne'e, nia komesa, nia efeitu ne'e, nia efeitu ne'e to'o ita komesa sente ona. Ita seidauk ko'alia tan seluk-seluk tan. Ita seidauk ko'alia tan kona-ba ospitál, hahán ba ospitál. Ita husu ema servisu sein kontratu. Tanba se nia para agora, la iha prosesu ida, nia para agora, pasiente sira atu han oinsá? I alerta ne'e la'ós ha'u foin fó agora. Ha'u desde tinan kotuk. Karta ba karta. Fó hatene tiha ona governu sentrál, mas governu sentrál hanesan halo finje la preokupa ho. Ha'u la hatene sira finje ka lae, maibé situasaun ne'e arrasta to'o ohin loron. Ohin loron. Tanba ne'e maka Oekusi ne'e sei penting ka lae. Tanba ne'e mak ha'u bá iha aeroportu, Rota de Sândalo, ha'u hatete ita-nia kontratadu sira. Imi aguenta. Favór, labele abandona servisu. Se imi abandona servisu, Estadu Timor-Leste, liuhusi RAEOA, investe ona besik 100 milhões dólares amerikanu aeroportu. Ba aeroportu. Tempu doutór Mari nian, estrada sira ne'ebé mak ita halo daudaun, ba Tono, ba saida, ba Tono Oesilo, ba saida, Noefefan ba Oenunu. Estrada sira tenke kontinua, tenke iha ema supervizaun. Tenke ema ida haree mós agrikultura nian la'o to'o ne'ebé ona. Haree saúde ninian, postu saúde balu bele taka, tanba hotu-hotu kuaze kontratadu hotu. Eskola sira, kontratadus barak ne'e, dala ruma eskola ida iha permanente ida, restu ne'e kontratadu. Se ita la haree sira-nia kondisaun, agora eskola ne'e bele taka. I atendimentu públiku bele menus, pelayanan ne'e bele menus. Hanesan ha'u fila fali ba eletrisidade. Oekusi ne'e eletrisidade la mate arbiru. Se ita la rezolve ida-ne'e, ne'e parese primeira vez iha tinan hitu nia laran, depois katuas Mari mai harii tiha kondisaun sira-ne'e, parese tinan hitu nia laran listrik la mate. Ita investe ba oin, ita fila ba kotuk. Se ida-ne'e akontese duni, ita la'ós mudansa ba oin. Transformasaun ka mudansa ne'e, dezenvolvimentu ne'e ba oin, mak ita fila ba kotuk. Ha'u hanoin ida-ne'e maka rezumu badak ida kona-ba situasaun reál ne'ebé oras ne'e daudaun akontese iha Oekusi liga ho problema fronteira, liga ho problema funsionamentu administrasaun iha Oekusi, depois de ita-boot rasik deside atu problema mak ida-ne'e, bainhira ita-boot sei asume kargu hanesan prezidente autoridade, politikamente ita-boot husi Fretilin, politikamente Fretilin lakon, ema barak ezije katak troka lalais prezidente autoridade. Mas depois ita-boot rasik deside fó karta ba fó koñesimentu no sira la foti kauza, ita-boot rasik deside atu rezigna an. Mas to'o agora la iha ema ida maka atu mai troka ita-boot. Mas atu taka asuntu ida-ne'e, ita-nia dada lia ida-ne'e, entrevista ida-ne'e, ha'u hakarak ita-boot halo mensajen ida ba Oekusi, ba povu Oekusi tomak. Sin, ha'u, hanesan ha'u dehan, ha'u prontu hela de'it. Vontade ne'e di'ak. Siap atu, saida? Siap atu servisu ba RAEOA, siap atu fó ajuda iha tranzisaun para ema mai troka ne'e, importante Oekusi la'o nafatin. Ida-ne'e ha'u hatete desde tinan kotuk. Ha'u só husu Oekusi oan sira. Ita iha ne'e ne'e, ita-nia unidade ne'e mak parese kurang. Ha'u-nia maluk sira iha CNRT, PD, sira mós hein kleur ona. Lista ba, lista ba atu troka ha'u. Sira dala ruma sira husu dehan ita troka lalais. Dala ruma ne'e sira la presiza husu. Tanba ha'u rasik, saida? Husu para. Husu para ema ne'e mai lalais. Ha'u rasik hakarak tranzisaun ne'e la'o di'ak. Ha'u hakarak pembangunan ne'e la'o di'ak nafatin. Tanba ida-ne'e mak ha'u dehan di'ak liu ita hamutuk. Sé mak atu mai ne'e kontinua servisu ba, tanba obra sira-ne'e la'ós ba ha'u. Ema atu mai halo ne'e mós ba Oekusi, ba Timor. Oekusi, ba Timor tomak. I se ita la kontinua obra ne'ebé maka hahú tiha ona, ita bele, saida, hanesan ita-boot dehan ne'e, ita bele fila ba kotuk. Ita bele, em vez de maju, la ita nafatin ou ita fila ba kotuk. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka ami-nia entrevista badak ho Prezidente Autoridade sesante, Señór Arsénio Paixão Bano, kona-ba problema ne'ebé maka akontese iha Naktuka, inklui situasaun jerál ne'ebé akontese iha Rejiaun Espesiál Administrativu Ambeno Oekusi, RAEOA ZEESM. Obrigadu ba ita-boot nia tempu bele mai iha estúdiu ida-ne'e. Obrigadu ba RTM. Ya. Bom dia, loron.